Bismillah, salam alaikum. J'espère que vous allez tous bien. راكم مع la révision. إن شاء الله يا ربي نكون قدرت نفيدكم بحاجة كبيرة. راني ندير كاع المجهود نتاعي نلخص لكم باش نلخص لكم لي كور تاعكم بطريقة سهلة وإن شاء الله يا ربي تستفادوا وكمان إن شاء الله يا ربي vous aurez de bonnes notes. Alors دونك اليوم كيما وعدتكم وكيما راني نتبع معاكم في لي كور تاعكم دونك اليوم غادي نشوفوا في هاد لا فيديو لو نويو انترفازيك دونك اللي عندكم نتوما في البروغرام تاعكم لو نويو انترفازيك سي كوا لو نويو انترفازيك لا كومبوزيسيون اكسيتيرا كلش لخصتها لكم في هاد لا فيديو. Alors بسم الله بدون إطالة. Alors le noyau interphasique. Alors on va voir d'abord c'est quoi interphasique. Alors انتم على بالكم باللي انتم قريتوا الانقسام الخلوي بالعربيه تعرفوا المراحل تعرفوا التسميات تاعهم بالعربيه دونك كيما راهم رفدوهم حطوهم على التسميات بالفرنسي. على بالكم باللي الانقسام الخلوي اللي هو لا ميتوز كيما نتوما تعرفوا تفوت بمراحل اللي هي انا باش نعقلوا عليهم هاد المراحل بالفرنسي غادي نديرها لكم نديرو طومبي داكوغ باش تعقلوا عليها كاع انا شخصيا نعقل عليها بهذه الطريقه. الوغ طومبي وقلبوها. الوغ ça chaque lettre va donner l'appellation de chaque étape. OK, donc I c'est l'interphase, d'accord. P c'est prophase, d'accord. M c'est métaphase. A c'est anaphase, toujours phase phase phase. La phase c'est راهي toujours تتعاود. و T c'est télophase. alors باش ما تنسوهمش ويتلفوا لكم ديروا هاد لا ميثود كتبوا طومبي بالمقلوب وروحوا كتبوها من الاي وروح. alors الاي c'est l'interphase, c'est ce qu'on est en train de lire ou de voir, c'est le noyau interphasique. هذه شيء هذه المرحله لو نويو انترفازيك ça veut dire مرحله وين سوا ديزون لو نويو يكون في الراحه سوا ديزون مي با فريمون في الراحه سوا ديزون راه ما راهش في طور الانقسام الخلوي راه عادي راه عاد مع راه كيما نقولوا في النهايه تاع الانقسام الخلوي بين دو ميتوز il va y avoir la phase اللي هي نسموها الانترفاز. داكوغ. بروفاز مرحله اللي غادي يوجد فيها النوايو روحه باش يبدا يتلوى هذاك لاديان اكسيتيرا باش يعطي الشكل في الاخير في الميتافاز الشكل يكون تاع لاديان bien structuré en double, ça veut dire en chromosome. دونك باش من بعد عليه الانافاز ينتقل لي كروموزوم ينتقلوا يطلعوا الفوق والتحت. والتيلوفاز هي المرحله الاخيره وين تنقسم الخليه وتتبلع تولي زوج خلايا كيما نقولوا لا سيلول مير va devenir va se diviser en deux cellules filles identiques à la cellule mère. d'accord. donc هذه هي باش تفهموا c'est quoi le noyau interphasique, ça veut dire on parle de l'interface. je crois que تقولوا لها بالعربيه مرحله تمهيديه. d'accord. ولا ولا قبلها جو كرو والله ما عقلت بيان على المو. مهم عقلوا عليه مرحله وين بين تفصل بين زوج تاع لي ميتوز زوج انقسامات خلويه. سي بون. دونك هذه باش تفهموا سي كوا انترفازيك. الوغ نولوا الكور تاعنا. الوغ كاركتير جينيرو. الوغ لي كاركتير جينيرو غادي نرفدوا لو نوايو تاعنا كيفاش راه لو نومبر تاعه. الوغ لو نومبر دو نوايو il est à un seul noyau généralement, mais ماشي دائما le noyau يكون واحد برك. كاين des cellules, beaucoup de cellules qui possèdent un seul noyau, ou il y a d'autres qui sont binucléées, ça veut dire فيهم زوج تاع الأنوية. كاين des cellules végétales, des cellules animales, etc. peut-être ça dépend le rôle تاعهم. كاين binucléé, كاين plurinucléé كيما les cellules musculaires فيهم de centaines de noyaux. d'accord. donc ça veut dire cellule وحده فيها شحال من نوايا. d'accord. mais généralement les cellules اللي نعرفوهم عادة راهم فيهم واحد. روح le deuxième point, la forme du noyau. la forme du noyau كيما تعرفوا كاع النوايو اللي هو النواة
يكون سفيريك كيما راكم تشوفوا الشكل تاعه دائري. parfois يكون شوية ça veut dire la forme تاعه راهي généralement centrée et de forme sphérique. Parfois يكون irrégulier, voilà, de forme irrégulière. Donc, mais généralement c'est sphérique, d'accord? La taille du noyau. La taille du noyau, elle est proportionnelle à la taille de la cellule. Ça veut dire الحجم تاعه راه متجانس مع الحجم تاع الخلية. D'accord? Donc, il est où la position du noyau, elle est généralement centrale. D'accord? Mais parfois, il va y avoir des cas où il va y avoir le noyau qui est dans la position basique, ça veut dire qu'il gifle la base de la khalia, ou la périphérique qui gifle l'atraf de la khalia. Donc, ça veut dire c'est وردين ثلاث حالات. Voilà, هادو les généralités sur les caractères généraux. Donc, la structure du noyau. Alors, حنايا دروك غادي نرسموا le noyau تاعنا، راني رسمتها لكم وجدتها لكم. Donc, شوفوا la structure تاعها كيفاش راهي دايرة. Alors, هذا هو le noyau تاعنا. هنا soi-disant الامتداد تاعه الشكل تاعه sphérique. Donc, de l'extérieur vers l'intérieur, qu'est-ce qu'on trouve? Alors, on trouve une membrane externe. Comme تشوفوا هنا راني دايرت لكم زوج خطوط وبيناتهم فراغ. علاش la dernière fois قلت لكم enveloppe nucléaire. Enveloppe, ça veut dire il va y avoir deux membranes. Alors, une membrane externe, une membrane interne, داخلانية. Les deux vont nous former une enveloppe nucléaire. C'est bon? Alors, il est داروا لكم une seule flèche. تقولوا l'enveloppe nucléaire. Là, داروا لكم deux flèches ou là trois flèches. Vous, ça veut dire détailler باللي كاين وحده برا وحده داخل membrane. Le tout c'est enveloppe. Voilà, j'espère فهمتوني. Alors الداخل شي كاين هذه اللي كنشوف فيها اللي نتوما تقولوا لها نوية. C'est le nucléole. نوية هي nucléole. C'est bon? Donc, شوفوا هنايا هذه فالي نحطها لكم هنا. l'enveloppe nucléaire تاعنا تتمشى ومن بعد دير un petit vide. تعاود تمشى عاود il va y avoir un petit vide. Ça c'est quoi? Ce sont des pores nucléaires. ثقب نووية. Donc هذا الثقب شنو الفائدة تاعه؟ سي باش يخرج باش يكون اتصال بين الخلية لو سيتوبلازم ولو نوايو الداخل. باسكو لو نوايو عنده أهمية جد كبيرة في لا سيلول. دوك شوفوا كلش إن شاء الله. Alors quoi aussi? Alors هنا مانيش داير لكم بيانات تاعها. هاد لا لوميير اللي راكم تشوفوا فيها نسموه ان اسباس انتر نوكليير ولا سيترن انتر نوكليير. هذا راكم تشوفوا فيه من بعد غادي نزيدو نشوفوا بلي راه اون كونتينيتي افيك هاد لورغانيت. راكم تشوفوا هذاك الفراغ راه واصل لهاد لورغانيت اللي هو ريتيكولوم اندوبلازميك روغو ولا غرانيولو اللي هي الشبكة الهيولية الفعالة تجي اون كونتينيتي بالتواصل مع لو نوايو. شوفوا الغشاء الخارجي هو اللي غادي يكون الغشاء نتاع هاد الريتيكولوم اندوبلازميك غرانيولو والفيد هذاك الوسطاني غادي يكمل في لو بلان تاع هذا. ça veut dire الفيد لا لوميير سموها. شا عندنا تاني داخل في لو نوايو؟ عندنا اوسي لو نوكليوبلازم. كيما هنايا سيتوبلازم هنايا البلازما تاع النوايو اسمها نوكليوبلازم. زيد هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا انواع سي كوا؟ سي لا كروماتين. كنتو تقروها تاني بالعربيه تقولوا كروماتين كيما هكا كيف. دونك كروماتين ça veut dire c'est l'ADN تاعنا كي راه سوا ديزون في اخذ مكان تاعه في لو نوايو داخل قبل ما يتلوى ويولي عدي كروموزوم اكسترا في الانقسام. دونك هذا سي انترفازيك ça veut dire ما راش يقوم بالانقسام الخلوي. داكور. دونك هذا هو schématiquement هذا هو لو نوايو تاعنا. juste les ribosomes aussi je vous ai mis au niveau du noyau. ça veut dire على الحبة تاع النوايو على برا غادي تلقوا حبيبات اللي هما لي ريبوزوم اللي غادي نلقاوهم في لو نوايو en même temps في الريتيكولوم اندوبلازميك غرانيولو. هادو هما الريبوزومات كما نتوما كنتو تقولوا. دونك ريبوزوم. جيسبر نكون فدتكم بهذا لو شيما ان شاء الله. راه ملخص قادرين تلقوا d'autres schémas شويه un peu compliqués mais la base c'est ça. il va y avoir aussi des lamina aussi هنايا des
كيما نقولوا لو سيتوسكيليت تاع لو نوايو. دونك هذه اللي مسؤوله غادي تعاون في الانقسام الخلوي باش تصنع هذوك الخيوط باش ينقسموا لي كروموزوم فيغ لو نور اي لو سود اكسيتيرا. افيك من بعد نشوفوا لو سيتوسكيليت نزيدو اون ديتاي. داكور. دونك نروحو نكملو la composition, la structure du noyau. Donc, on a l'enveloppe nucléaire. Alors, déjà, l'enveloppe nucléaire elle est composée de deux membranes, membrane externe et membrane interne. Alors, la membrane externe, j'ai là le cytoplasme. La membrane interne, là le nucléoplasme. D'accord? La membrane externe, elle est en continuité avec le réticulum endoplasmique granuleux ou rugueux. اللي راح داكم اللي هو قلنا الشبكة الهيولية الفعالة ولا المحببة. ولو فيد اللي راه في الوسط سي لو فيد internucléaire. Donc il est en continuité avec la lumière de réticulum endoplasmique granuleux. Donc la chromatine. La chromatine c'est quoi? La chromatine هي هذه. D'accord? شايفيها la chromatine constituée d'une double hélice d'ADN fortement liée à une masse de protéines qui sont les histones. Les histonettes, comme vous تقراهم بالعربية, formées en 4 octamères, فيهم le H2A, H2B, H3 et H4, وتلمهم دونك باش يتلوى عليهم en fait يتلوى عليهم l'ADN. دونك نسموها هذيك لونيتي اللي تلوى عليها l'ADN على ليستون باش يعطي هذيك الحبة. دوك نشوفوها في الشيما s'appelle le nucléosome. D'accord? L'autre compartiment, le nucléole. Alors ما بغيتش نكثر لكم في الشرح باش تجيكم حاجة خفيفة. bref. Donc le nucléole اللي هو هذا, c'est quoi le nucléole? Alors le nucléole c'est le centre de synthèse d'ARN ribosomal. L'ARN ribosomal. تعرفوا l'ARN ribosomal donc et l'assemblage des sous-unités ribosomales. c'est-à-dire هذا غادي يشكل لنا الARN اللي موجود في لي ريبوزوم هذوك الحبيبات اللي على برة النوايو هو يصنعهم. لو نيوكليور هو اللي يصنعهم ويصنع لي sous-unités. كما عقلين على الريبوزوم يجي deux sous-unités, une petite sous-unité وتحتها une grande sous-unité وين غادي هنا يصرى la traduction. Donc, il disparaît avant la division cellulaire et apparaît juste après. Donc, كي تجي يصرى الانقسام الخلوي يختفي en fait يختفي هذا النيوكليول. وكي تعاود تولي الخلية كيما كانت كيما هكا ملمومة في الانترفاز يعاود يظهر. Alors contenant des protéines aussi. Alors il contient تاني protéinettes. راه فيه les protéinettes. Alors le nucléoplasme هو هذا الليكيد اللي يسبح فيه الكروماتين والنيوكليول. C'est le nucléoplasme. Le nucléoplasme c'est quoi? Donc principale caractéristique, une matrice gélatineuse lésigeuse contenant des ions. فيها الأملاح. Alors des protéines وفيها protéinettes, des enzymes et des nucléotides. D'accord? nucléotidettes كما تقولوا. فيها الأملاح protéinettes انزيمات nucléotidettes باش ينصنع l'ADN باش تصرى النسخ والترجمة etc. D'accord? Alors ça c'est le résumé de cette partie-là. Donc, on va passer au troisième point. C'est quoi le troisième point? C'est la composition. Voilà. D'accord. La composition chimique du noyau. Alors la composition chimique du noyau. Donc, le كنشوفوا le noyau fait comme produit ou là comme des trucs composants. Donc on va trouver qu'il va y avoir de l'ADN. De l'ADN, c'est quoi? C'est polymère formé de 2 chaînes de désoxyribonucléotides. D'accord? ADN c'est désoxyribonucléotide.
nucléotides. D'accord? Alors, l'ADN, donc, deux chaînes. زوج نتاع السلاسل اللي غادي يكونوا لي نسموها double hélice. Deux chaînes تاع l'ADN, d'accord, اللي غادي يتلاصقوا كيما تعرفوا. chaque nucléotide يتلصق مع اللي en face ليه, d'accord, ومن بعد يتلوى باش يعطونا la double hélice l'ADN. B, l'ARN. L'ARN, c'est l'acide ribonucléique. Il y a des désoxyribonucléiques ou des ribonucléiques. C, il va y avoir au niveau du noyau des protéines. Alors, elles présentent un groupe hétérogène. كاين تنوع في les protéines الموجودة في الخلية في النويو. Alors, elles présentent un groupe hétérogène. Alors, il va y avoir des protéines basiques et des protéines non histaminiques. Non histoniques. Oh là là. Alors, des protéines basiques, ça veut dire de base, des protéines de base, riches en acides aminés, l'arginine et lysine. أحماض غني بالأحماض الأمينية اللي منهم l'arginine et lysine. هادو باش نصنعوا ça veut dire les protéines اللي راهم موجودين في النويو. و protéines non histoniques, c'est-à-dire ماشي اللي يدخلوا في التركيب تاع الهيستونات. Alors c'est le reste des protéines nucléaires. عندهم caractère enzymatique, عندهم طبيعة تاع انزيمات اللي هي هاد الانزيمات منها l'ADN polymérase, l'ARN polymérase et nucléase. Alors vous remarquez AS qui تلقاوه يكمل بالAS, ça veut dire on est en train de citer les enzymes. Alors les enzymes على بالكم بلي عندهم le caractère تاع يفكوا. donc ADN polymérase غادي يحلونا les deux chaînes d'ADN, l'ARN, etc. D'accord. Donc les lipides عندهم اللي موجودين في le noyau, c'est d'origine membranaire. D'accord, parce que le noyau راه فيه membrane عندها نفس تشكيلة مع la membrane plasmique. Alors eux, nucléotides. Alors les nucléotides هما تعرفوهم nucléotides. F, les sels minéraux اللي هما الأملاح المعدنية, par exemple le calcium, le magnésium, le fer, etc. D'accord. Alors هنا حبيت نوريكم peut-être تكونوا درتوها كامل. هذه c'est la structure تاع un port nucléaire vu de profil, ça veut dire نظرة في الجنب. دونك هذا لو بور نوكليير باش ما نصوتيوهش. دونك غادي نوريلكم il est composé de quoi. دونك هنا راكم تشوفوا هادو سي l'enveloppe nucléaire. d'accord, شوفوا la membrane externe, les citernes périnucléaires, membrane interne, غشاء داخلي وغشاء خارجي. الغشاء الخارجي يطلع على السيتوزول. السيتوزول هو السيتوبلازم, سي لا ميم شوز. دونك والغشاء الداخلي يطلع على nucléoplasme, ça veut dire c'est liquide نتاع le noyau. alors هنايا هما les lamina, donc d'eau, les fibres lamina nucléaire. هنايا alors c'est ça, c'est bon كملنا filament cytosolique. هادو les filaments اللي راهم موجودين في السيتوبلازم ولا السيتوزول. alors نروحوا le port تاعنا. ها هو le port تاعنا هذا ce qu'il y a en bleu. Donc, le schéma TAA, il contient, vous voyez là, les pores nucléaires possèdent une structure complexe en panier de basket. Ils sont constitués de 3 anneaux parallèles à la membrane nucléaire. Donc, شوفوا راه يجي يشبه السلة تاع الباسكت. d'accord, السلة تاع الباسكت في النظرة bien sûr بالعين هكا في هاد la figure. Donc, il est constitué en 3 anneaux qui sont parallèles, متوازيين. d'accord, واحد موازي الآخر. alors راكم تشوفوا فيه 3 تاع لي زانو. دونك والداخل كاين ان توب اللي نسموه transporteur central. donc transporteur, il va y avoir le transport, ça veut dire
le contact entre le milieu nucléoplasmique et cytosolique. D'accord, donc غادي يتم تصرى التبادلات. الوغ هنايا تاني اختاريت لكم هاد الشيما اللي يبين ليطا د لا كروماتين. دونك غادي تدخل مع كي درسنا لا كروماتين. الوغ ليطا تاع لا دو كروماتين او مومون دو، نوريلكم العنوان فوالا، l'état du chromosome au cours du cycle cellulaire. Ça veut dire تكون كيفاش حتى يتشكل لنا لو كروموزوم من الحاله الاولى تاعه. الوغ هنايا في الديبي غادي يكون في الانترفاز اكسيتيرا، ومن بعد كي باش يوجد روحه باش يروح لا ميتافاز. دونك au début il va y avoir double hélice d'ADN، زوج سلاسل تاع الADN اللي يكونوا كما راكم تشوفوا فيهم، راهم متلويين على بعضهم. غادي يكون الحجم تاعهم autour de 2 nanomètres. Alors puis il va y avoir des fibres nucléosomiques est égal chapelet de perles. Chapelet de perles ça veut dire كيما السبحة، راكم تشوفوا فيها كيما السبحة. دونك غادي شي يدير هادو غادي يتلوى على دو فوا على هادو لي زيستان اللي شفناهم من قبيل. دونك يتلوى عليهم دو فوا. دونك غادي نزيد نوريكم une autre figure en couleur pour bien comprendre. Donc il va y avoir compaction ça veut dire غادي يتراص. دونك هادو كي يتلوى عليه هادي في الهيستون دونك نسموهم قلنا نيوكليوزوم، ديجا سبقنا وذكرناها. الوغ الحجم تاعهم غادي يكون autour de 11 نانومتر. صافي دير يبدا يغلاض شاك ايتاب يبدا يغلاض حتى يعطينا داك الكروموزوم اللي جاي سو فورم دو اكس. Alors puis troisièmement agrégat de nucléosome est égal solénoïde. Alors غادي يتشكلوا la compaction, ça veut dire il va y avoir la compaction à chaque fois. Donc ADN et histone H1 non dessiné. Donc ماهمش راسمينكم ال H1 يجي هنايا comme si هذا l'ADN يدور على هاد الهيستون deux fois. d'accord. ومن بعد عليه يجي الهيستون H1 يجي لصق سواديزون كي سكوتش سواديزون باش تفهموها بالعامة تاعنا. دونك باش يلصق بيناتهم. دونك نشوفوها في لوتر فيغور كولار اون كولار. دونك الحجم تاعي يزيد يكبر يولي 30 نانومتر. الوغ لا سويت دونك شوفوا من بعد عليه غادي يزيد يولي بهذا الشكل، يزيد يكبر الحجم تاعها 300 نانومتر. دونك فراغمون دان كروموزوم ديكوندونسي صدر كروموزوم راه ديكوندونسي صافي ماش ملوي نيشان راه شويه عاد مرخوف. دونك رانا نشوفو هنايا لا ميتوز. alors au moment de la mitose ça veut dire وين غادي تصرى لا ميتافاز لا لي زوتر ايتاب باش تفرق لي كروموزوم اكسيتيرا. دونك غادي يزيد يتشكل راكم تشوفيه هنا ديكوندونسي يزيد يتلوى très très bien pour avoir un volume ولا un diamètre de 700 nanomètres. Puis vous voyez là fragment d'un chromosome condensé en métaphase. Donc هذه c'est la métaphase. وهنايا اش قلنا كروموزوم ميتافازيك انتي ça veut dire في لا فان تاع لا ميتافاز وين يتشكلوا sur la plaque équatoriale les كروموزوم وين في اللوحة الاستوائية يكونوا بهذا الشكل. دونك سي لا فان تاعها سي ميتافيزيك انتي. دونك فو فوايي لا يزيد يتلوى حتى يولي ومن بعد يولي بهذا الشكل اكس اللي في الوسط مربوط زوج تاع الكروماتيدات. دونك سا سي كروماتيد le tout c'est chromosome. d'accord. donc الحبة soi-disant وحدة chromatide. deux chromatides sont liés entre eux au niveau du centromère. d'accord. centromère. donc هنايا في السنتر غادي يتلصقوا مع بعضهم البعض. alors هذا هو الشكل تاع l'état du chromosome au cours de cycle cellulaire. cycle cellulaire ça veut dire cycle cellulaire un cycle ça veut dire من البداية حتى يتكاثر ولا ينقسم ولا. donc ça veut dire ملي يكون في الانترفاز حتى اللي ينقسم ويولي دو سيلول فيه. d'accord. voilà. alors هذه تاني une autre figure qui va nous montrer les différents degrés de compaction de l'ADN nucléaire. donc هنا تاني راه يورينا درجة الالتواءات ولا هذه راهي جاية en couleur plus précise. donc غادي تورينا
presque, ça veut dire c'est les mêmes étapes, mais en couleur باش توريلكم aussi les histones. ها هو راكم تشوفوا فيه histone H1 كيما قلت لكم يدور الADN زوج دورات يلتف على هادو لي هيستون الحمرين ولهذا على لا بروتيين هادي دونك والهيستون H1 غادي يربط فيما بيناتهم. داكوغ دونك هنايا اوكتامير ديستون هنايا دونك راه ملفوف عليه دونك ومن بعد عليه راكم تشوفوا الاولى يكونوا جوج دوبلي ليس من بعد يزيدوا يتلواو مليح بعد يدوروا هذوك لي دوبلي ليس يدوروا دو فوا على لي زيستان. راكم تشوفوا هنا هذه سميناها قلنا نيكليوزوم دونك يزيد لا كومباكسيون se fait toujours دونك يزيد يتلوى كيما راكم تشوفوا لي ميجور اللي شفناهم من قبيل دونك هكا حتى يخرج لنا ان كروموزوم complet disposé au niveau de la plaque équatoriale pour avoir la séparation dans les deux pôles, les deux pôles de la cellule, puis la séparation entre les deux cellules pour avoir deux cellules filles identiques à la cellule mère. Alors, هنا وصلنا le rôle physiologique du noyau. Alors, le rôle physiologique du noyau, c'est le dernier truc à voir dans le noyau. Donc, nous avons dit que le noyau, c'est quoi? Le noyau, c'est celui qui porte le matériel génétique, المعلومة الوراثية. D'accord? Donc, le noyau تاعنا, le rôle physiologique تاعه dans la cellule, c'est quoi? C'est le maintien de la vie cellulaire, c'est-à-dire يحافظ على الحياة الخلوية باش تنقسم وتتضاعف, donc يليق يكون le noyau. Donc, عندكم l'expérience اللي حداكم كاين deux, je vais vous citer deux principaux rôles. Donc, le maintien de la vie de la cellulaire, donc cela a été assuré par ou l'a démontré par l'expérience de mérotomie. Donc, mérotomie qui est devant vous. Donc, ils ont pris une cellule d'amibe. L'amiba, qui m'a dit بالعربية. Alors, amiba, c'est un protozoaire ça veut dire c'est être vivant unicellulaire. Donc, شدروا لها حكموا الأميب وقسموها en deux. خلوا une partie فيها bien sûr la membrane, cytoplasme et noyau. Ou une autre partie, donc ça c'est fragment nucléé, ou le fragment nucléé ça veut dire faire le noyau. Alors l'autre partie c'est fragment anucléé, ça veut dire maintenant le noyau. Alors le fragment anucléé, par la suite, il va y avoir la mort de ce fragment, il n'y a pas de vie parce que me cache le noyau. Ou le deuxième fragment qui était nucléé, il va y avoir la vie normalement normal كمل الحياة نتاعه. Mais هذا donc le كان كيما هاك c'est la mort, ça veut dire il y a pas de vie, il y a pas de division de trucs de vie. Donc au niveau de ce truc là, au niveau de ce fragment là, donc il va y avoir réimplantation de noyau. Donc عاودوا راحوا جابوا amibe un autre amibe 2. دونك نحاو له لو نوايو وغرسوه فيه هذا اللي كان ما عندهش حياة. دونك لو نوايو هذا نحاوه حطوه هنايا صرا عاود reprise des activités vitales. D'accord? دونك باش نعرفوا باللي لو نوايو هو لو رول تاع le principal rôle c'est le maintien de la vie cellulaire. Alors le deuxième rôle du noyau, c'est la synthèse d'ARN. D'accord. Alors la synthèse d'ARN كيفاش داروا كيفاش أكدوا على هاد الغول. Donc شداروا donc حطوا داروا une autre expérience qui est de Goldstein et Plan. Donc داروا هادو les deux auteurs, ils ont établi une expérience au niveau de l'amibe toujours. Donc شداروا. Alors حطوا l'amibe, حطوها dans un milieu où il va y avoir le truc. Alors ils ont mis l'amibe dans un milieu
où il va y avoir de milieux radioactifs, où il va y avoir de la citidine triciée. Ça veut dire c'est citidine اللي هو donc citidine donc يكون radioactif. Ça veut dire باش نتبعوه وين يروح. D'accord? Donc qu'est-ce qu'ils ont remarqué? Ils ont remarqué que par la suite, la citidine s'est retrouvée au niveau du noyau. D'accord? Ce qui est en point. هاد لي بوانتيي سي لا سيتيدين وهادي لاميب تاعنا. دونك نديرو علاش يديرو راديو اكتيف باش يبان باش يتبعوه بالاشعه تاعه هذوك يشوفوا وين راه واصل هذا لا سيتيدين. دونك من بعد دارو نحاو هذيك لو نوايو اللي راه فيه ديجا هاد لا سيتيدين. دونك رفدوه راحوا جابوا اون اوتر اميب راكم تشوفوا لاميب هذه نحاولها تاني لو نوايو تاعها. دونك بقات غير سيتوبلازم الداخل و لي زوتر كومبارتيمون. دونك نحاو لو نوايو وغرسوا فيه هاد لو نوايو راديو اكتيف اللي جابوه من لاميب الاول. D'accord? Qu'est-ce qu'il va y avoir par la suite? Alors ça s'appelle greffe du noyau radioactif. Le greffage, ça veut dire نرفدوه من نحطوه هنا في une cellule énucléée. Alors par la suite, vous voyez là dans le schéma de cette amibe, il va y avoir, ça veut dire le transfert de la citidine du noyau vers le cytoplasme. باش باللي من النويو راح le cytoplasme donc ce produit là. Donc j'espère ان شاء الله نكون فدتكم. ان شاء الله يا ربي تكونوا خديتوا الماكسيموم d'informations في هذا le cours. لخصته لكم le maximum. Donc j'ai pris beaucoup de temps معليش مي نتوما ليكم ان شاء الله يا ربي منا تقدروا تقروا الكور تاعكم فاسيلمون. تقدروا بتاتر حاجه ما زدتها لكمش ولا تقروا ليسونسيال راكم فاهمين البرينسيپ تاع لو نوايو سي كوا كاسكي كوم بوين اسونسيال. الى قدني الوقت ان شاء الله باذن الله يا رب نعطيكم quelques exercices ولا quelques soi-disant propositions sujet d'examen. D'accord? Donc ça veut dire شنو هما الاسئله اللي قادرين يطيحوا لكم concernant chaque chapitre. دوك نسي ان شاء الله يا ربي الى قدرني ربي وبعثت لكم كاع لي كور راني نعاود ندير لكم دي séances ان شاء الله يا ربي de révision sous forme d'exercice. peut-être يطيحوا لكم هذا النوع من les exercices ان شاء الله في les examens تاعكم. alors partagez le maximum ce lien باش نعاونوا d'autres étudiants les peut-être يكونوا غارقين. صدقه من عندي ومن عندكم ان شاء الله. alors je vous souhaite très bon courage à la vidéo prochaine ان شاء الله. سلام.